Salamat ako ang Ginoo nga nilaliwat kita nagkaroon sa kita na aton family devotion. Salamatan mga nagipag-upo da aton yan ang adlaw. Salamat nga padayong kita. Diri kita mahubya, diri kita maawod, ayaw kita pag sawa. Matag-adlaw kaya nga gintawag ini nga daily devotion kaya matag-adlaw ini. Ayaw kita padara ita aton mga inaabat kundi padayon lang kita kay importante ang pulungan Dios, importante ini nga aton mga pag-ampo. Kumakato kita na aton word yan na aton mga pulong ani Salmos 143 versikulo 1 ngadto 12. Amen. Darayawon ang Diyos saya mga pulong diniha Salmo 143 versikulo 1 at 12. Nasa rin diniha 1. Kung Ginoo pamati an akon pag-ampo dunggan akon pakimaluoy haimo kamatadong dunggan akon mga pangamuyo. Haimo kamatinumanon bato na intahon ako. Diniharing David nag-ampuyahin guidance and deliverance. Aniya ginaampo ng Tuhan Dios ang paggiyangan kataluwasan. Importante ini mga bugtuan ang paggiya at ang paggiya kinahanglan tikang lahat Dios. Kaya kung sumarigla kita atong kalugaringon, sumarigla kita na atong kaaram, sumarigla kita nga kita na pinakamakarit, napapakyas kita. Pero kung ang Diyos ang magigiya aton, singangan to kita kaupayan ngan anumanan mga problema dida aton paglalakaton o mga pagbuhat o pagtrabaho, iya kita tataluwason ito nga mga problema o ito nga mga circumstansya nga diri maupay. So amin niyan pagampo ni Haring David ngadtuhan Dios nga iya nangaro yan nakimaluoy yan ngadtuhan Dios kaya Dios matadong nangamuyo hiya nga pamation hiya kay ang Dios matinumanon hiya aton diri hiya magpapabaya aton diri hiya mapakyas aton kan diri kita niya tatalikuran kita titimang noong kita niya. Hados na sindidi ayaw na ako pagsarihi intawon ako an ubos mo nga sarugoon haimo at ubangan waray tao nga matadong. Tinuod ini mga kabugtuan nga waray tao nga matadong ang Dios na matadong. Kaya imposible ito nga sinisiring nila nga self-justification. Magiging justified ka o magiging matadong katubangan na Diyos, pinagilahin mo kalugaringon. Diri kita ito sumari kay waray tao nga matadong katubangan na Diyos. Naging matadong lang kita tubangan na Diyos tungod anaton pagtuo. We are justified by faith in our Lord Jesus Christ. Ato lang kita naging matadong tungod aton pagtuo ngadtuhan aton buhi nga Ginoo nga aton manluluwas ni Kristo Jesus. Katubangan han Dios sugad lang kitahin carpet o sugad lang kitahin basahan saling paan punasan dida gawas o dida door, may door, may portahan. Tungodan aton mga sala, mahugaw kita tubangan na Dios. Pero naging malimpyo kita pinagilida aton Ginoong Hesus. Naging buhat dito cross, naging malimpyo kita. Kaya tubangan. Naging righteous kita, kaya tubangan. Salit wala kita ngay paghambog, pagmalaki nga at makaluwas init aton nakalugarin nun. Kundi si Kristo Jesus la iton makakaluwas sa aton. Katres sa akon mga kaaway ako gindudumtan
hingpit good ang akong pagkapukan, himpreso ha masyarom nga bilangguan, daw patay ako hin kamaihaan. Dinhi gihapon nangaro bulig hi Haring David ha Dios, didahan niya mga kaaway. Ano na natong kaaway, an aton kalugaringon. Kay sa Biblia, hadida nga waray pa kita dida kang Kristo Jesus, hadida makasasala pa kita, kaaway na kitahan Dios, pero ginhigug maghapon kita niya. Una pa hiya humigugma aton, hadida nga makasasala pa kita. Kaya mo ito ang gugmahan Dios ang conditional love. Pero ang tao na higugmalahi mo, kung may ila ka maupay nga binuhatan, kung maupay din pagpakita haya, kung may pakinabang pahiyahay mo, kung may ila pa niya makukuhain mo, kung may ila pa niya mo nabubuhat nga maupay haya, hiligugma ka niya. Pero ang Dios, tungod niya ang conditional love, maging ano ka man, makasasala ka man, ano pa ng binuhatan nga di rin maupay, nga di mo gimbuhat ang pagbasol, haya tubangan ng araw kay pasaylo. Padayon ang iya kugmayon. Nagulat lang ang Diyos nga humiranit ka haya. So amo ito ang gugmahan Diyos. Salit ayaw kita kahulop, ayaw kita pag kaluya, ayaw kita pag usawa, pero may pangaro, pag-ampo nga aton buhay nga Diyos. Kaya andam niya mamati aton. 5 o 4. Sanglit andam ako himpagtubyan, kay tugub ako hindamo nga kasamukan. 5. Ang naglabay nga panahon ikaw hinunumduman, sugad man ang nga tanan mo nga binuhatan, makurigod ini hingalintan. Sa dinhi mga bugtuan, ang nga tanan nga mga kasamukan, kakurian ni Haring David, iya inigintubyan nga tuha Dios, kan tungudhan dako nga gahomhan Dios, naghimuyan mga milagro, naghimuyan mga dagko nga mga kabatunan, haniya mga problema, gintalwas siya, ginggiyahan siya, nagiging hinumduman ini. Ang mga naglabay nga mga panahon, magiging hinumduman ini, kikang haiyangan haniya mga katulinan, an maupay nga mga binuhatan han Dios, diri ini hingangalintan. Salit, waray kita sawa, pagpasalamat kadto ha Dios, haniya maupay nga mga binuhatan, ayaw kita ayaw naton ikawod, pagpasalamat, pagpasangyaw, haniya mga mag-upay nga buhat, haniya mga binuhatan hadto nga mga naglabay nga panahon. 6. Binabayaw ko ang mga kamot nakon, nasampit haimo nga inampuon ang akong kalag, ura-urahin pag uhawa, sugadhin mo marang atuna. Dinhi din nangangalimtan ni Haring David aniya mga pagpasalamat, aniya mga pagdayeg ngadto ha Dios. Kaya iya mga pagdayeg, pagpasalamat ha Dios, baga ini sugad yung pag-ampo ngadto ha atubangan. Ngan may niya kauhaw, nauhaw yung pagdayeg ngadto ha Dios. Kita mga kabugtuan, ang aton kauhaw pagdayeg ha Dios, pinaagi na pagsunod niya mga sugo, pagpasalamat han mga tanan nga mga ginhatag ni ha aton kinabuhi, maupay manodere, iya inigin aton inigin papasalamatan, ngan aton inigin tatagan hindog ang Dios. Salit ang Dios nagkikita aton nga sugad kita na uhaw permi haya. Asiti pamatiin na yana ako Ginoo, in paglaom nawadan na ako, akon ayaw gad pagtago,
bangin ako ang mga patay mahitampo. Dili permi sasampitan si David ngadto sa Dios pinagi ang mga pag-ampo kay bangin la kuno hiya maupod may tampo ngadto mga patay. So, karuyag sino ni mga buktuan nga Haring David nag-aampunin kataluwasan or deliverance. Kaya mga panahon niya na kakurian, mga panahon niya na kasakitan, panahon ng mga kalamidad, kinahanglan magsampit kita ng aton buhi nga Dios, pinagi aton mga pag-ampo para kita diri niya hingalimtan, diri ngadto kita karatan, mataluwas kita ang mga karatan di kita makatampo ngadto mga nagkakamagtay. Kaotso, pahanumdoma ako ha kinaaga han imo waray pagkabalhin nga gugma, naglalawom ako nga pamatian mo an akon mga pag-ampo, ipakita ang dalan din ako magpasingadto. Nadangop ako ha imo hin panalipod, Ginoo akon mga kaaway, kaluwas sa ako. Dini ang Diyos ang aton hiding place. God is our great hiding place. Siya nananalipod ha aton. Siya nagtataluwas sa aton. Pinaagyan aton mga pag-ampo. Pinaagyan aton pagsarig. Hanggugmahan Diyos nga diri mabawara, diri mababalhin. Kita nasarig permi iya di kita niya pababayan. Hay man kita nga lugar, hay man kita nga sitwasyon, kakurian man, kalamidad man, kaupayan man, kasiyahan man, ang Dios permi aton kaupod, siya aton panalipod, nga niya permi aton magtaraluwas. Hadjes, ikaw ang Diyos nakon, tutoy ako han imo kaburuton, ipakita akon han imo kamaupay, idahadalan ikaw akon magtugway. Dini mga bugtuan, Haring David ng araw yang tutduan niya, han kaburuton ng Diyos, teaching him the will of God. Nga naamo ito aton desire mga kabugtuan. Karminato ni ginihingyap nga tukdoang kitahan Dios nga mga tukitahan iya kaburuton. Kay kung kitaan susundon, ang aton kaburuton ang masusunod. Ang kaburuton ang mga tao nga nakapaligid na aton it masusunod. Ang kaburuton ang aton mga igkasitao ang masusunod. Pero ang pinaka-importante ang tanan mga bugtuan nga magpatutdo kita ha Dios han iya kaburuton. Kaya ang kaburuton han Dios diri mapapakyas. Diri kita mangangadto kapahamakan. Diri kita ngangadto karataan. Diri kita ngangadto mga kakurian. Kundi ang kaburuton han Dios ngadto kita katalwasan, ngadto kita kauswagan, ngadto kita mga panalangin o mga blessing. Ngadto kita katambalan, ngadto kita labaw nga tanan nakatalwasan o hampaggiyan niya. Sa dinhi ni mga buktuhan hadjis, amoy ni ang pag-ampuhan ato ang Haring David. Mapermi hiya tutduan ang kaburuton ng Dios. Sugad man kita mga kabugtuhan, ayaw kita paghuno pangaro himbulig ka Dios nga tutduang kita niya kaburuton. Matag adlaw, matag gabi, matag minuto, kinahanglan mangaro kita nga tutduang kita haniya kaburuton ng Dios. Ayaw kita pagsari kita atong kalugaringon lakay aram, kalugaringon nga kusog, kalugaringon nga gahom, o kalugaringon nga o hinupaman ng mga taong aton din sasarigan. Kaya ito nga tanan mapakyas.
Ikaw pwede ka mapakyas, ang tao ngayon mong sasaringan mapakyas, pero ang Diyos di rin mapapakyas. Kaya niya kaburuton la ang dapat may namo. Diniha 11, sumalahan saan mo Ginoo ako mabawi. Kabawia. Haimo kaluoy haakon kasamukan talwasa. 12, tungod kan kay imo ako hinikugma an akon mga kaaway pamataya. Kay imo man ako sarugoon, imo pag-unahon an maraog-daog haakon. Ini nga pag-ampo ni David, baga makangirat gan kay nasing manhiya din nga niya mga kaaway pamataya. Kay maram kita nga may mga tao nga ni nga hadlang ha atong kinabuhi nga kita makasunod ang kaburuton ng Dios makaradlok. Kay pwede ka kuhaon, pwede ka patayon kung ikaw itulang it kaburuton ng Dios. Salit ayaw gud kita pagpugong ang mga tao nga nagbubuhat ng kaupayan. Ang mga tao nga waring nagbubuhat nga diri kaupayan, ayaw naton hira pugi. Ayaw naton hira pagbusai, ayaw naton hira pagsawaya kung maupay hira binuhatan. Kung ini kaburuton ng Dios. Labi-labi ang pangsangyaw, ang pulungan Dios, ayaw naton ito pugi. Kaya maabot ang panahon nga mamayada na kita pamin ha diri ha pagkaon kundi pamin han pulungan Dios. Maabot ang panahon nga waray na kita babatian nga pulungan Dios. Waray na magwawali. Maabot ito nga panahon. Kaya nalanganin nga kalamidad ang mga kasimbahan ang gimpuglan na. So ang mga tao nanimingaw na hira nga makapagsimba, makapagpilusim. Pero tungod han kalamidad, han sitwasyon nga naabot, napupugnan na ang pagkaurusa. Pero may naman mga pamaagi. So kadin niya na itong ibubuhat, may mga pamaagi nga makapagwali kita, makapagsiya kita ang pulong ng Diyos. Pero maabot ang panahon, bisan pati ini na, di rin na ini, mapupugnan na ini. So, salamat han mga pag-ampo ni Haring David, nga may na kita natutunan, hindi nga aton daily devotion, nga aton topic, amuan prayers in the Bible from book of Genesis to Revelation. Ada pala kita habog Psalms sa Salmo lagi ada lagi kita yana. So papadayon naton ini sunod naton nga pagka-urusa hindi aton family devotion. Magampo kita. Amay nga Dios, salamat Ginoo ini nga takna nga imong ginhatag ka amon. Salamat Lord ang nga tanan nga mga namamati o nakaupod namon ini nga family devotion. Permina mo pag-ampo, sugad ang pag-ampo ni Haring David nga nangaro yan pag-iya, nangaro yan guidance nga deliveran, nangaro yan giya nga pagtalwas nga tanan nga mga naitatabuhay kinabuhi. Sugad man haaton nagaampo ako o anuman mga naitatabuyan na kalamidad o anuman mga problema, sitwasyon, akong pag-ampo may nga Dios nga permi mo kami tagin pagkiya, tagan mo kami Lord in deliverance o pagtalwas. Maging problema, maging sakit, maging panginabuhi, anuman ito ang mga struggle and problem sa among kinabuhi. Ikaw la Lord na among sasarigan. Ikaw la nananalipod amon. Tungod mo padayon nga mahamatag sa amon. Salit ka ng adlaw, mga Diyos, amon ito gipapasalamatan nga namong pag-ampo nga padayon mga diha amon ano imo pagbantay, ano imo gugma, ano imo kaluoy nga nan imo pagtalwas sa amon. Salamat amay nga Dios ini nga tanan among inaampo
ang ngaran ni Jesus. Amen. God bless.